Булка, ҫӑкӑр е ӑшаланӑ какай. Ҫамрӑк пулин те пирӗн тепӗр сюжет геройӗсем тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлеҫҫӗ. Ахальтен мар вӗсене ҫамрӑк профессионалсен пиллӗкмӗш чемпионачӗн финалне суйласа илнӗ. Ӑмӑртӑва хатӗрленекен студентсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. 3 сехет вӑхӑт парӗҫ вӗсене. Ҫак тапхӑрта хушнӑ апата пӗҫермелле, турилкке ҫине илемлӗн хурса тӳресене кайса памалла. Вӑхӑтра ӗлкӗреймесен апата шута илмеҫҫӗ, пӗҫерекен те ӑмӑртуран тухса ӳкет тесе каласа параҫҫӗ чемпионата хатӗрленекенсем. Шоколадпа ямакпа тунӑ печенисен тутлӑ ҫеҫ мар, хӗрлӗ те ҫурӑксемсӗр пулмалла. Ҫӑкӑрӑн вара ҫемҫе те тикӗс пиҫсе тухмалла. Полина Николаева ҫакна аван пӗлет. Пекарь номинацире тупӑшӗ вӑл. Кашни ҫын хӑйӗн пурнӑҫӗнче килӗшекен професси суйласа илмелле. Эпӗ вара ҫӑкӑр пӗҫерекен профессине суйласа илтӗм. Кашни кун эпӗ конкурса хатӗрленмешкӗн лабораторине килетӗп, тӗрлӗрен модульсем тӑватӑп. Ҫамрӑк профессионалсен пиллӗкмӗш чемпионачӗн финалӗ ҫу уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пуҫланӗ. Хальхинче вӑл Краснодарта 109 ӑсталӑх енӗпе иртет. Апат пӗҫерекенсен тупӑшӑвне республикӑран 5 ҫын хутшӑнать. Вӑхӑт нумай юлманран хӗрсем кашни минута усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунне 3-4 задани хатӗрлесе ӗлкӗреҫҫӗ. Кашни кунах ӗнтӗ пӗр наци финалне хатӗрленетпӗр, ир килетпӗр те каҫ каятпӑр. Заданисем кӑҫал питӗ йывӑр теме пулать. Кашни ҫулах вӗсене экспертсем менять тӑваҫ. Йывӑртарах та йывӑртарах. Шеф-поварсем, судьясем пулнӑран вӗсем кашни ҫулах йывӑрталатса пыраҫ тенӗ пек пулма пултарать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑрта вӗренсе пыратпӑр, участниксене те хатӗрлесе пыратпӑр. Кӑҫал Раҫҫей чемпионатне пин ытла ҫамрӑк хутшӑнать. Кунта мала тухнисен тӗнче йышӗнчи чемпионата хутшӑнма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов.